Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском воштӥськонъёс бордысен. Удмуртилэн тӧроезлэн Москваын Россия президент бордын ялан ужась представительствоез уз луы ни. Та сярысь Элькун тӧроен указ гожтэмын. Герӟаськемын со кунслужащийёслэсь лыдзэс кулэстонэн но бюджетысь коньдонэз шыръянэн. Поспредстволэн али кивалтӥсез Михаил Хомич кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез луыса ик кылёз. Нош поспредство интые казна учреждение кылдытыны чакламын. Озьы бере, отын ужасьёс кунслужащийёс уз лыдъяське. Тӧролэн указаз озьы ик верамын кивалтэтлэн ёзсӧзнэтаз воштӥськонъёс сярысь. Озьы огазеялозы лэсьтӥськонъя но дыкужымъя, инкуазез утёнъя но нюлэс возёсъя, мерлыко политикая но ужъя министерствоосты. Огазе кариськыса ужалозы Госстройнадзор но Госжилинспекция. Со сяна, куд-ог агентствоосты но управлениосты министерствоос бордытозы. Нош информатизация но герӟетъя агентство министерство луоз. Та воштӥськонъёсты улонэ пыӵатонлы кык арня сётэмын. Шуг-секытъёсты выль министерствоослы сэрттоно-пертчоно луоз ни. Кылсярысь, Балезино ёросысь югдур. Татын ваньмыз ик 15 автобус маршрутъёс ворсамын. Ма муген, вералоз Александр Бекузин. Татьяна Князева но школаын дышетскись Алёна Никитина нуналлы быдэ 12 иськем ортчо. Тернюра гуртысь Ушур школае ветло. Алёна покчи классъёсын тодон-валан басьтэ, Татьяна — школалэн кивалтӥсез. Тазьы соос куинетӥ толэзьзэ ни вачеки кутӥськыса ветло. Ӵапак соку автобус гуртъёсы вуылэмысь дугдӥз. Августэ кык пол гинэ ветлыны кутскемен, понедельник, пятница ми ветлӥм автобусэн, а со тӥ нуналъёсы, вторник, среда, четверг, суббота, пыдын ветлӥм ини. Шеде ке транспорт, маке транспортэн лыктӥськомы, а так ӵукна транспортэн мием ке, а ӝытазе пыдын кошконо луиськомы. Кивалтӥсь пусъе, школалэн аслаз автобусэз ӧвӧл, соин ик ужъя нылпиосты олимпиадаосы ёрос центрэ рейсовый автобусэн нуллылӥзы. Нимаз автомобильёсын пиналъёсты нуллыны лэземын ӧвӧл. Табере нош мар карыны паймемын, гуртоослы но таӵе югдур уг кельшы. Каль мынам внукъёсы но вань, но тӥни пичи пиналъёсы, внукъёсы но потоно луэ, но до того шуг. Утчано луэ техника, сюрес вылэ отчы, марым, гурезе уд тубы. Балезино ведь со автобус пыртылэ вал. Али попуткаен мынӥськод ке, если гурезе тубиськод ке, ижевский автобус ортче ке, дак со ведь Балезино уг ни пыры, Глазов, Ижевске лыктэ. Ёрос администрациын оскытӥзы, автобус одно ик ветлыны кутскоз. Та вакыт ужкагазъёсты дасян мынэ, но конкурсэ пыриськем огазеяськонъёслэсь вазиськонъёссэс эскерон арня ортчыса гинэ кутскоз. Ӵапак со автобус маршрутлэн ужамысь дугдэмезлэн мугез луиз. С изменением законодательства это всё связано. Договора у нас, согласно действующего законодательства, ну, изменилось. Мы должны вот проводить конкурс. Раньше по регулируемым видам деятельности. К сожалению, здесь заявок не поступало, и администрация была вынуждена по этим коммерческим ценам провести конкурсы. Кивалтӥсьёс пусъё, та выллем югдур быдэс ёросын. 15 автобус маршруттӥ ветлон вылысь та вакытлы вить вазиськон гинэ вуиз. Ужкагазъёсты кутон азьланьтӥське на. Тернюра но Ушур гуртъёслэн маршрутсыя ветлыны мылкыд карись вань ни. Глазовысь транспортъя одӥг огазеяськон вазиськиз. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ува ёросысь Чекан черкогуртын шугъяськонъёс мобильной но интернет герӟетэн. Ужпум лэчыт гурт возёсъёсын но школаын. Дышетсконни азьын курон пуктэмын: электрон дневникъёсты нуоно. Нош луонлык ӧвӧл, одӥг вотэс бам 15-20 минут ӵоже усьтӥськыны выре. Дышетӥсьёс ужало доразы, уйёсы. Школае интернетэз ёзъёс кузя 2007-тӥ арын кыскизы. Нырысетӥ кык арзэ ужаны луэ вал, пусъё школаын. Нош табере ӝоглык сярысь вераськон но ӧвӧл. Оскон кылдӥз: туэ элькун кивалтэт мобильной операторъёсты кыдёкысь гуртъёсы софинансирование амалъя станциос ӝутыны чектӥз. Солы луыса интернет но мобильной герӟет 14 гуртъёсы вуыны кулэ. Нош со 10 сюрс котыр шаерын улӥсьёс. Чектос азьланьтэмын луоз вуоно арын но. Вавож ёросысь Зямбай гурт, отын улӥсьёс. Мичурин нимо возёсылэн бадӟым вормонъёссы но йӧно кивалтӥсьсы Валентин Калинин сярысь табере эшшо но тросгес адями тодыны быгатоз. «Удмуртия» издательствоын «Зямбай гурт. Аръёс но дауръёс пыр» книга потӥз. Зямбай гуртлэн историез сярысь тунсыко но узыр материал люказ гуртысь музейлэн кивалтӥсез Нина Копеева. Книга сӥземын Зямбайгурт кылдэм дырысен 300 ар тырмонлы. Соин ик трос архив материалъёс, гуртлэн но Мичурин нимо возёслэн азинсконъёссы сярысь ужкагазъёс. Ваньзэ сое узырмыто вашкала но туала туспуктэмъёс. Книга куинь люкетлэсь. Мичурин нимо колхозлэн историез, кызьы со кылдӥз, кызьы азьланьскиз, кыкетӥ люкетэ пыре хозяйствоын туала улонэз, нош куинетӥ люкетэ пыро сыӵе пиналъёслэн, егит муртъёслэн, вообще гуртсы сярысь, гуртысь калыкъёс сярысь веранъёссы, чебер гожтонъёссы, ну, то есть тӥни пӧртэм-пӧртэм материалъёс отчы пырамын. Шекычлы 55. «Удмурт дунне» газетын серемес но бышкылӥсь чуръёсын потӥсь сэрег юбилейзэ маскарчиослэн фестиваленызы пусъёз. Ужрад ортчоз Эгра ёросысь Сэп гуртын, таяз удмурт арняе. Отысь культура юртлэн сцена вылаз калыкез шулдыртыны быгатэмзэс пӧртэм ёросъёсысь маскарчиос возьматозы. Шекычлэн юбилеезлы сӥзьыса нимысьтыз бичет но поттэмын. Уго ӝыны даурлэсь кема ни печатласькись сэрег трос серемес веросъёсын но бышкылӥсь чуръёсын паймытыны но шулдыртыны быгатэ. «Шекычлэн пестерез» книгае пӧртэм аръёсы гожтэм юморез куспыртэмын. Котькудӥз туннэлы дась сценарий, быдэс серемес верос луэ. Отчы пыремын писательёслэн, тодмо писательёслэн но нимаз гуртын улӥсь авторъёслэн гожъямъёссы, серемес гожъямъёссы. Вань со гожъямъёс сцена вылын кутыны ярамонэсь. Нимысьтыз люкамын сыӵеоссэ. Клубын ужасьёс, шуом, культура удысын ужасьёс, ваньзэ сое кутыны быгатозы. А тае данъяськыса вералляз, мынам нылы Иоганн Бах кадь луоз. Шуныт тодэ ваёнъёссэ усьтэ крезьгурчи Виталий Шоркин сярысь нылыз Виктория. Аръёс ортчемъя нылыз зэмзэ но ӟеч крезьгурчи луиз. Туннэ со атаеныз гожтэм кырӟанъёсты улӟытон бордын тырше. Анастасия Тутаева азьланьтоз. Тани та пичильтык висъетын «Шулан» ансамбльлэн кӧкыез. Кузебай Герд нимо гимназиысь крезьгур доры кыстӥськись дышетскисьёс ӵапак татын нотаосын но крезьгуро инструментъёсын нырысьсэ тодматско. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, у тебя даже интереснее, между прочим, вариант остался, да? Саша «Шуланын» бадӟымъёсыз пӧлысь одӥгез. Чиньыосыз крезьгурез улӟытыны дышизы, но чузъяськись гурез мур пуштросо, шокась лэсьтон понна тыршыны кулэ на. Пияш горд сюйлэсь лэсьтэм шуланъёслы синмаськиз. Мукетъёсыз пиналъёс аккордеонэз, блокфлейтаез быръизы. Мне нравится здесь заниматься. Занятия проходят весело обычно. Ӝуась синъёссэс адӟиськод ке, мукет крезьгуро инструментъёсын но тодматэм потыны кутске, валэктэ дышетӥсьсы Виктория Шоркина. Ӧнерчи ачиз крезьгуро дуннее выемын, нош инструментъёс со висён выллем. Мыным кузьмазы вал та, туж пайми вал, малпасько, мар та таӵе коробка, кызьы соин шудыны, мынам азьло адӟеме ӧй вал, уг но тодӥськы вал, что таӵе двойной варганъёс луо. Виктория Виталий Шоркинлэн нылыз. Тодмо крезьгурчи 2013-тӥ арын 58 аресаз улонысь кошкиз. Та вакчи дыр куспын со 60-лэсь уно кырӟанъёс гожтӥз. Вордӥськи мон Куроын, Пичи Пурга районын, дышетски интернатын Аксакын. Тодмоосыз пӧлын «Вордӥськи мон Пуроын», «Куке куриттон мынэсьтым», «Чагыр инмын пишто кизилиос» но мукетъёсыз кырӟанъёс. Атаезлэсь ужъёссэ Виктория али выль сямен улӟытэ. Студиын пӧртэм инструментъёслэсь куаразэс гожтыса, кырӟан гуръёсты узырмытэ. Алигес со озьы улон монэ берыктӥз, малы ке но. Мынам туж потэ, адямиос медаз вунэтэ Виталий Шоркинэз, кырӟанъёссэ, тросэз малпало ини со народной кырӟанъёс шуыса. И мынам туж сыӵе усто пӧрмиз, шуланъёсын, пиналъёсын ми туж шумпотыса соосты шудӥськом. Нош шудыны кулэ, озьы гинэ кырӟанъёс азьланяз улозы. Виталий Шоркинлэн та дырозь кылемын на кылзӥсьёс доры вуымтэ кырӟанъёсыз. Соосты но улӟытыны кулэ, валэктэ Виктория. Ваньмыз одно ик луоз азьланяз. Али нош дышетскон арлэн кутсконаз крезьгурчи доры мылокыдо лыкто покчиос, соос эшшо но ужаны бурдъято. Уго «Шулан» ансамбль Виктория Шоркина понна Кузебай Герд гимназиын ужез сяна, семьяезлэн бадӟым люкетэз но. Анастасия Тутаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ, чебер нунал.